Sayang, so mo Valentine, sayang. Kong torang mo ka mana? Sudah jo kwa mo maraju. Nya usah maraju, sayang. Ini so mo Valentine, dang tong dua mo bajalang ka mana? Ambe tu tisu, seka tu aer mata, sayang. Torang dua mo ka mana? Hah? Sudah jo kwa mo maraju. Malo dang pa tamang-tamang. Mari jo. Mari jo mandi, bamakeup samua, iyo to? Mandi jo, sayang. Apa so ta pe kurang for ngana? Ih, cup, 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 cup. Nya usah bawa orang tua. Ini torang dua pe hubungan, dang. Bawa orang tua kalo so mo kaweng. Skarang mandi jo, ini so mo malam, baganti. Kong torang candlelight dinner, baby. Mari jo. Yeay. Hey! Jadi, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert, the best channel ever di Manado. So mo Valentine, my gengs, my boy, bagaimana ngoni pe kabar, iyo to? Yang ada deng pasangan, so mulai jo ngoni lia-lia tampa di mana boleh ngoni mo, ye? Iyo to, kusu-kusu. Atau di mana kek, to? Cari tampa yang bagus for ngoni mo, iyo to, bermesraan. Yang penting jangan pernikahan dini. Ya. Jadi, my gengs, my boy, bale ulang deng kita. Kita sekarang so kedatangan tamu lagi. Nah, itulah mereka bertiga, my gengs, my boy. Di kanan itu ada Indra, Jori, dan Desta. Paling ngoni kan bertanya-tanya, sapa tu kanan? Saya, siapa? Saya siapa ya? Saya tidak pantas. Sapa tu di kanan? Kaka Opo, Kaka Opo, sapa tu di kanan? Kaka Opo, kita nya pernah lia do pa dia. Dia Indra, dia itu anggota sotau.net. Yang, coba Jori jelaskan. Channel apa itu? Ya. Tidak ada. Dia jadi Indra anggota sotau.net. Coba jelaskan, Des. Kita lempar. Jadi tidak perlu berapa lama kita memperkenalkan dia. Iya. Karena tidak penting ya. Karena tidak penting. Jadi, my gengs, my boy, di video kali ini, karena berhubungan dengan Valentine, kalau tahun lalu kita bikin video Valentine, ngoni so bauni nda? Bauni depe link di bawah, ngoni bauni, atau depe cuplikan ini. Sayang, sayang dengar opo-opo. Sayang, my gengs, for my boy keluar semua. Video ini cuma khusus ta pe my gengs. Welcome back with me, Renaldi Lover Gilbert. Musti ada depe lover, karena kan torang dalam rangka menyambut hari Valentine. Ini Valentine ini kita bingung mo cumu bagimana? Valentine atau Valentine? Kalau Valentine kok rupa berbau-berbau alkohol, no? Di tahun ini tidak berbeda jauh dengan tahun lalu, sama-sama kita masih siksa, struggle. Struggle, masih siksa kita, my gengs, my boy, sama. Hey. So kurang sama, yang ada yang betul dah sih. Iya. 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 Jadi, my gengs, my boy, di edisi Valentine 14 Februari ini, dalam rangka menyongsong, kita bikin video ini, kita mau tanya-tanya pa dorang tiga. Dorang tiga kan ini pakar percintaan, ya toh? Dorang tiga ini sudah melewati, dorang tiga ini telah melewati kebahagiaan, kekecewaan, kebohongan, ya, ya, kemunafikan. Kemunafikan, semua dorang so alami dan dorang semua dorang so pernah bekeng dan dorang so alami. Dorang pernah bikin kebohongan, dorang pernah mengalami kebohongan, iya toh? Oh, iya, iya. Iya toh, betul? Atau bagaimana? Iya. Pernah alami deng pernah bekeng. Pernah alami dan pernah bekeng, toh? Kalau kita, malahan semua kita alami. Ya pernah kita bekeng. Jadi, my gengs, my boy, kita mau tanya pa dorang tiga seputar lika-liku percintaan yang ada di Manado ini, kan? Iya. Khususnya Manado, karena kan torang pake bahasa Manado, gitu. Kita mau tanya pa dorang tiga, dan dorang tiga akan menjawab cuma boleh satu-satu kata, tapi harus nyambung, dang. Jadi dorang tiga ini harus sepikir, sehati, sekata. Iya, toh? Jadi ngoni tiga masing-masing cuma boleh jawab satu kata, tapi harus nyambung. Jadi, seperti satu kepala, tiga badan. Tiga, ya. Contohnya. Kok empat telur? Jadi contohnya begini, kakak-kakak, di mana kan tempat makan yang enak di Manado? Tempat itu mendapatkan makanan di ruangan. Apa ini? Apa ini? Makan mesti di ruangan. Kira-kira seperti itu. Kira-kira seperti itu. Kira-kira begitu, kira-kira begitu. Ya, memberikan contoh yang tidak baik. Jadi tidak perlu berlama-lama, langsung jo kita bertanya pa dorang tiga, ya, my gengs, my boy. Bagaimana menurut ngoni tiga tips untuk menjalin hubungan yang bahagia? Ini kan masih menyangkut Valentine, toh. Bagaimana menurut ngoni tiga tips untuk menjalin hubungan yang bahagia? Untuk mendapatkan Goyangan. Wah, goyangan, anjing. Terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Goyangan yang Yang Enak. Harus disertai Dengan kasih sayang. Jadi, Magista Boys, itulah tips untuk mendapatkan hubungan yang bahagia harus Dengan goyangan. Dengan goyangan. Dengan goyangan. Disertai. Disertai kebahagiaan ya, Magista Boys. Itu pesan dari tiga pakar cinta kita pada edisi kali ini ya. Harus dengan goyangan. Bagaimana ngoni pe pendapat tentang cewek yang pangmaraju? Cewek Itu harus bisa anu dikubur. Dikubur. Nah, dikubur apa? Pamaraju dikubur. Depe sifat itu. Jadi sifatnya, sifat pamaraju itu harus kita kubur dalam-dalam ya. Dalam-dalam. Oke, sangat baik ya. Sangat baik. Jadi for cewek-cewek, ngoni pe sikap pamaraju itu harus ngoni kubur dalam-dalam. Iya. Karena kebanyakan cowok itu so setengah mati dengan bagaimana mau kasih hilang, toh? Iya. Nimbole mau hilang-hilang. Tetap, Tetap harus ada rasa itu. Jadi torang sebagai cowok memberikan saran kepada cewek supaya ngoni kubur jo, toh? Setengah mati torang mo togor, tapi ngoni kubur. Oke. Iya. Apa kelebihan dan kekurangan hubungan LDR? Kelebihan dan kekurangan. Iya, pertama ngoni jawab dulu depe kekurangan gitu. Pokoknya kelebihan dulu ya. Oh, kelebihan ya. Kelebihan Saya Menjadi seorang bicis yang sepertinya bisa diandalkan. Depe kelebihan di mana, anjing? Tapi kelebihan saat LDR torang bisa diandalkan. Iya. Oh. Kalau kita mau lanjut di pertanyaan, diandalkan dalam hal apa? Kakak-kakak pakar cinta. Diandalkan dalam hal apa? Iya. Kami bisa menjadi seorang pelacur. Jadi itu kan kelebihannya. Kekurangan dalam LDR itu apa? Seharusnya merasa ya, Kami bisa menjadi orang baik, tetapi kami hanya mampu untuk mendapatkan siapa? Apa? Apa ini? Siapa? Apa? Nggak ada berpikir. Apa? Apa? Banyak over. Jadi depe inti ada tanya siapa dan apa itu, LDR itu kan menjalin hubungan yang jauh tuh. Iya. Siapa? Siapa kamu? Iya. Apa? Apa maumu? Apa? Tips babuju cewek yang maraju ndak jelas. Aduh. Bagaimana menurut kakak-kakak pakar percintaan ini? Caranya dengan membakar sebuah foto atau dupa. Orang. Dupa tuh. Lanjut, lanjut, bisa dilanjutkan? Orang. Oh, orang yang sudah meninggal. Jadi apa depe tips babuju cewek yang maraju ndak jelas? Perbanyak berdoa. Iya. Oh, iya. Itu. Oh. Next. Menurut kakak-kakak ahli percintaan ini, faktor-faktor apa saja yang mempengaruhi keretakan dalam hubungan? Bagaimana menurut kakak-kakak ahli percintaan ini? Dikarenakan faktor yang amat sangat merendahkan seseorang itu bisa terkena AIDS. Oh, jadi penyakit AIDS itu dapat menyebabkan keretakan dalam hubungan. Oh, itu retak pasti sih. Retak, retak. Jadi usahakan, my gengs my boy, berpacaranlah dengan cara sehat, ya kan? Iya, iya. Jangan seks di luar nikah, ya kan? Haram. Haram. Tidak bisa begitu, ya. Kalau cuma cipika-cipiki boleh, toh. Tapi kalau seks di luar nikah itu sangat tidak setuju, ya. Pakar-pakar percintaan ini. Sangat, sangat, ya. Sangat, ya. Tidak baik itu. Bukan, apa tips, hadiah atau treatment yang ngoni beking ke cewek di hari Valentine yang akan datang ini? Yang harus bisa ditentukan atau dicerna Sebagai hadiah Valentine, iya. Adalah kondom. Jadi, sehat, sehat. Sehat ya, masih dalam hubungan sehat ya. Jadi, tips hadiah treatment ke cewek di hari Valentine ini, my gengs, my boy, kasihlah kondom ya. Iya, iya. Terima kasih. Oke, pertanyaan berikutnya. Apakah dalam menjalin hubungan diperlukan uang? Sangat. Harus. Dianjurkan. Kepada. Miskin. Untuk. Memiliki. Uang. Atau. Money. Atau kesadaran, bangsa. Kesadaran. Memang dia sadar ngana miskin, bang. Ngana sadar ngana miskin. Yang mana? Uang atau money? Uang. Dilihat dari statement Anda tadi, bahwa memang diperlukan. Diperlukan. Sangat. Itu hukumnya sudah pasti ya, tidak bisa tidak ada uang ya. Harus ada uang. Wajib. Wajib. Oke. Kesadaran ya. Kesadaran, sadar. Jadi for yang miskin-miskin mencari, iya, sadar mesti kerja. Sadar mesti kerja. Betul, betul, betul. Bangsat, bangsat. Sangat bagus, sangat bagus, sangat bagus. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Mereka mengapresiasikan jawaban mereka sendiri ya. Iya. Sangat goblok ya, bahkan puji. Di mana tempat atau spot yang cocok untuk orang pacaran? Tempat. Yang. Bebatuan. Bisa. Kamu. Gunakan. Oh, mau di tiga kasih tips di tempat batu-batu. Iya. Selain murah, murah, alam terbuka. Alam terbuka, sejuk, udaranya tidak penat ya. Selain pacaran bisa mencintai alam. Iya. Oh, iya, iya. Beratapkan langit, iya, langit-langit, bintang-bintang bertabur. Nyanda saki buku-buku. Nyanda saki tu buku-buku, ha? Bagaimana cara menyikapi hubungan tanpa status? Anda harus sadar diri. Oh, makasih. Makasih, anjing, anjing. Oh. Laju sikat, eh? Laju sekali orang. Sadar diri. Kita boleh lanjut di pertanyaan ini? Boleh, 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 boleh. Nah, kita kan su sadar diri, dang. Kita kan su sadar diri dang ini, toh? Kira-kira, dang. Kalau masih ada saling mendoakan dari jauh, itu bagaimana? Walaupun tanpa status. Memang itu biasanya terjadi karena faktor tidak tahu malu ya. Masih. Tidak tahu malu. Aduh. Aduh. Apakah Anda tidak malu ya? Mendoakan orang yang mendoakan orang lain. Iya. Iya. Bagaimana ngoni tiga pe pendapat soal menjalin hubungan yang putus nyambung? Untuk menyikapi hal yang menurut Anda bagus, kamu harus bisa melakukan dan tidak melakukan. Kau lebih ini, oh, jadi lebih baik nggak usah lakukan hal yang tidak perlu kalian lakukan. Ya. Ya. Oke, oke. Seperti keegoisan, atau ngoni kali kan nyanda jaga bakabar toh, itu kan aduh, lebih baik ngoni bakabar. Jadi bagi semua boy, begitu jo kang. Iya. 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 Semoga ngoni pe Valentine berjalan dengan lancar, ya toh. Jangan sampai ngoni putus dari Valentine, aduh bahaya. Jadi sejarah sebentar, ya toh. Iya. Dengan for ngana, peka sadiki, karena semua Valentine ini, udah main, main, ya. Oh ya, jangan lupa ngoni subscribe Kaset LP Channel, ne. Depe link di bawah. Follow Indra Instagram di bawah situ, Pak Indra. Oke. Indraan. Jadi begitu ta pe video, my gengs, my boy. Jangan lupa ngoni bauni Koko pe video karena Koko panitia. Kami dituntut ya. Oke, begitu ta pe video, my gengs, my boy. Jangan lupa share, like, subscribe. Bye, bye, bye.